Dangarakan, sebelum ulun mulai, jangan ada yang bapanderan. Dangarakan. Ojo ono sing ngucai cangkemi, menang lungku sing api, rungu nu kupingi, telu anak wai. Paham? Dalapan. Jar Madura tu, ceknya penyapenta, tujuh pasepak, kedingakin kopengah, abesakin gula bayi. Madura tu. Jar bahasa Inggrisnya, ada yang tahu kah? Sama aja. Kada tahu jua. Ansitu wastami'u, ansit tenang wastami'u, dangarakan telinganya. Munnya bisi anak, anak ini jaga, jangan keluyar-keluyur, jangan tahu anak aja. Eh, bujuran. Oh, tampar nih. Ayo, jawab yang kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang nyaring yang di belakang kada menyauti. Ngangang-ngangang aja loh ya. Kan pasar nih. Ya lah. Ya, majelis di mana kah urang ngangang-ngangang aja loh ya. Jawab yang kompak, menyauti salam tu hukumnya ya, memberi salam hukumnya sun. Nah, nyaringi yang kompak, ulun doakan biar yang menyaring, menyauti salam ulun mudah-mudahan masuk surga. Urusan surga nyaring. Yang kada menyauti salam ulun, ulun doakan mudahan masuk angin. Kada tahu ya, sama dengan amin tadi. Masuk angin ya amin jua ini. Eh, nyaring yang dua tuha jangan nyaring lah kalau bina gigi bekipai. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyaring, eh. Kalau mau nyaring sana. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana wa syarrafana bi sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana min khair ummatin ukhrijat linnasi bi sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatil Burdah, fa inna fadla Rasulillahi laisa lahu haddun fa yu'riba anhu natiqun bi fami. Busyra lana ma'syaral Islam inna lana minal inayati ruknan ghaira munhadimi. Lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusul kunna akramal umami, amma ba'du. Habaibal kiram, ma'asyiral habaib, para habaib duriatnya Rasulullah, anak cucu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nakhussu bi dzikri Al-Habib Mahmud Bahashim, Al-Habib Mas'ud Ba'abud, Ketua Rabithah Alawiyah Balikpapan. Nih beliau yang baju biru, eh. Masya Allah, mun ada yang aku Habib lapor lawan sidin. Kalau bila ada Habib palsu di sini, pukuli aja. Ya, Al-Habib Muhammad As-Segaf. Nih, beliau tidak asing lagi di dunia maya. Kopiah kesayangan di mana-mana dipakai. Dengan monjol kawan itu ini. Kopiahnya belum lubang. Jangan tahu kan tamparnya. Habib Anwar Bahasyim. Alhamdulillah. Perkumpulan semuanya para habaib. Insya Allah mudah-mudahan Allah turunkan keberkahan ke tempat ini. Amin. Nah, tuh, kalau Habib ada di majelis lain, insya Allah dah aman berataan dah. Ya lah, tapi cari Habib yang as. Ayo saut yang nyaring, cari Habib yang as. Nah, ini ada yang palsu di kampung pian sini, di Balikpapan sini, kada usah balapor polisi. Kaya apa caranya, Bib? Pukuli, tangkap, talii, buang dalam karung, timbai ke sungai. Kenapa? Orang kalau ngaku Habib, kalau kada urusan duit, urusan babinian, gawian. Bungul mana itu? Eh, bujur, urang. Nang jenang. Munnya kada Habib tuh jangan ngaku Habib. Eh, paham? Munnya kada Habib tuh jangan ngaku Habib. Pian munnya kada Habib ngaku Habib, berarti pian tuh kada maakui kuitan pian. Durhaka lawan kuitan, durhaka lawan Allah. Handak jadi Habib, durhaka. Sudah, jangan. Bapak. Masuk ke rumah haji-haji, bersorban mau biar haji minta duit, orang haji-haji pada Habib. Sedang mana hidup. Laporakan lawan Habib nih, pukuli bebe. Ini ulun bulik esok. Ini saya hormati juga para guru-guru agama, para ustad, para kiai, wabil khusus guru, guru ya, guru sorban nih. Daniel, Guru Daniel. Guru Daniel. Tahu ya? Guru Muhammad, Masya Allah, luar biasa sidin. Ya kah? Menghabiskan wadai sepiring sudah. Ada gaya aja dulu lah, gaya aja. Ketulangan jua nih buhannya nih. Keluruan. Dan guru-guru yang lainnya, guru siapa lagi? Ini hambang guru jua ada kah? Ada potongan lalu. Ada gaya aja, ada gaya aja. Buhannya madahi tadi bahapal, buhannya ini ketulangan ini buat pasar nih. Dan para guru-guru agama, para ustaz, para kiai, kepada para pejabat-pejabat pemerintah, TNI Polri-nya, Babinsanya, mana ada tadi jar? Ada dah kah? Hah? Harapan ada. Ya kah? Pembakal ada, RT ada, RW ada, sabarataan ada. Alhamdulillah, kita doakan para pembakal, RT, RW, mudah-mudahan sidin kaitu-kaitu ja. Hadirin wal hadirat, segenap panitia penyelenggara hari peringatan lahirnya junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Tidak ada satu kenikmatan yang diberikan oleh Allah setelah iman dan Islam melebihi nikmat berkumpulnya kita bersama dengan baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah saat-saat yang menggembirakan hati Rasulullah, saat-saat yang membanggakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpulnya kita, hadirnya kita di tempat yang mulia ini dengan satu tujuan. Apa tujuannya, Bib? Wala taqnatu min rahmatillah. Jangan sekali-kali kita ini manusia putus asa terhadap rahmatnya Allah. Yang memberi kita kesehatan semuanya Allah, yang memberi nikmat semuanya Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Semua nikmat yang kita rasakan saat ini sumbernya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kenapa, Bib? Syukuri. Ya kan? Kalau Allah berikan sehat kepada kita, alhamdulillah. Hidup ini kada perlu sugih. Kada perlu. Ya kan? Kada perlu sugih, kada. Yang penting, Bib, amun nukar napa kawa sabarataan. Nukar mobil kawa, nukar napa kada. Kada perlu sugih, kada. Yang penting mun nukar napa ja kawa tarus. Ini nganga-nganga aja kada paham tuh. Mau tampar nih. Ada masih di Benteri. Dan pasar, pasar napa ngarannya nih? Baru. Ya, pasar damai, ngarannya damai, bakalahi berataan. Ya. Yang penting tuh sehat. Amun sebaik pun sugih, kaya raya, duitnya banyak, amunnya garing, makan bubur jangan nyaman bae. Bujuran. Makanya jar Rasulullah, apa kata Nabi? Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia di antara kalian, man tala umruhu, yang umurnya panjang, wa hasuna amaluh, amalnya baik. Diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diundang maulidan, datang, alhamdulillah. Jangan urusan maksiat aja. Diundang maulidan kada mau datang, ke masjid kada pernah, majlis taklim kada pernah. Mun urusan badangdut, badangdutan, bakaraoke, oh, pendahulunya. Orang mana, Beb? Pasar Damai. Hah? Sugih, duit banyak, tapi apik, bagus kada? Kada bagus, kada. Rezeki Allah yang memberi, nikmat Allah yang memberi. Jangan apik-apik jadi manusia. Dimintai sumbangan untuk maulidan, memberi 5.000. Menang masuk surga aja. Mana ada surga 5.000? Bungul mana itu? Ada, ada. Ada surga 5.000 lah. Ada, ada. Bukan karena pahalanya ada aja, cuma kada sesuai. Kada sesuai. Nah, munnya undang orkesan, dangdutan, karaoke, berapa puluh juta aja dibayar, kendaraan dijual, dalam bini dijual. Napa jangan? Mbah. Kendaraan dijual, dalam bini dijual, minjem ke sana kemari. Tapi munnya untuk Rasulullah, mana? Aku cinta lawan Nabi, sayang lawan Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq beliau mengatakan, "Man anfaqa dirhaman li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqan fil jannah." Siapa-siapa orang yang menginfakkan hartanya 1 dirham pun untuk memeriahkan hari kelahiran Rasulullah, kana rafiqan fil jannah, orang itu akan menjadi sahabat di dalam surga. Amin. Bari. Amin, amin, nyumbang kada. Ya, wahini banyak kaya itu. Wahini banyak nang kaya itu, Pak. Orang nyumbang ni banyak macamannya. Eh, duduk. Eh, duduk. Duduk ini. Orang nyumbang tu banyak. Ada mulai aja lah, mulai aja, mulai aja. Kalau bila nangis anak orang. Ulun semalam ceramah di Palangkaraya, kanakan bagaya, ulun sariki. Jangan bagaya. Tampar ni ulun, baru menangis. Sekalinya nang menangis tu abahnya nang mengundang ulun. Aduh. Musia dipotong. Sugih engken bagus kada? Ah, kada. Urusan orkesan dangdutan berapa puluh juta aja dibayar. Itu manggit ada. Ya kah? Kami untuk Allah, mana? Aku sayang lawan Nabi, aku cinta kepada Rasulullah. Eh, mambari 5.000 nang masuk surga. Mana ada surga 5.000? Apik lalu jadi manusia. Duitnya banyak. Urusan orkesan, karaoke, dangdutan berapa puluh juta aja dibayar, butang sana mari. Buan mana, Beb? Pasar Damai. Ya, kita tahu, eh. Ya kan? Munnya ada yang sarik berarti merasa toh. Munnya ada yang merasa berarti sarik toh. Ya, itu aja. Ulun kada tahu ya, Pak. Dasar kaya ini aja menceramah. Siapa yang nyuruh undang ulun? Sokun dilawan. Eh, jangan kan ya terimanya. Mbah. Ya, menjual emas ratusan juta, jual baju ratusan juta, jual mainan napa ratusan juta, beri sumbangan 5.000, yang masuk surga. Bah. Sian deh lo. Dunia tu kada kawa dibawa mati, duit kada dibawa mati. Amunnya kada ada duit, mati. Eh, bujuran orang bahil tu, Pak. Al-bahil qarib minan nar, ba'idun minal jannah, parak lawan neraka, jauh daripada surga. Itu orang apik tu. Ya kan? Ah, mun suruh nukar gincu nang larang hakun aja binian nih. Gincu nang ditukar Elizabeth nih tuh. Elizabeth tu berapa harganya larang, Bay? 46.000 urang bajual. Elizabeth tu warna hijau segi empat tu nah. Nomor 07 itu warnanya habang lombok. Eh, bujuran. Ya kan? Nomor 02 itu warnanya agak keping-pingan sedikit. Em, Bapak, warna hijau itu bagus, buai, mau dipakai dan dicangkir kalau mau berikit minum. Biar bibir tahantup yang listrik tuh. Ada mau luntur. Itu larang bagus. Ada yang murah. Gincu Dolby. Gincu Dolby itu murah, buai. Halus, hirang, lamak. Lamak, hirang, halus. Gincu, guru, eh. Guru ini tetawa. Tahu juga kita ini. Gincu Dolby halus. Itu murah harganya, buai, 21.000 juga dapat nanti, 17.000 orang menjual. Baju Valentine dia jua. Itu minum di cangkir, berikit. Apa, Bang? Murah. Ya, terus kaningnya nang dipakai nang mulai Viva. Ada warna hirang, ada warna coklat, ada warna biru tuha. Cuma biru tuha ini kada payu lagi. Itu terus kaning Viva tu nang warna oranye panjang tu halus. Halus oranye panjang. Itu Viva ngarannya. Ya lah, warnanya ada hirang, ada coklat, ada biru tuha. Cuma ini kada payu lagi biru tuha, nang payu wahini hirang lawan coklat. Kenapa, Bib? Karena nampak di alis. Itu bagus itu. Larang itu. Biar hujan batu kada mau luntur. Eh, bujuran. Kada boleh. Apa? Ada yang murah, buai. Saplastik 1.500. Apa, Bib? Haram. Cuma munnya gerimis sedikit, jangan keluar rumah, ya. Insya Allah muha tahambur. Jangan. Ya kan? Heh, buburnya napa yang bagus, Bib? Ultima. Wah, 260 harganya tentu bae. Gue kasihan gue laki pian kurus-kurus muha itu. Napa muhanya aja aturan niku. Melihat muha laki pian, ya Allah, pina kusut berataan, pina beri maras. Ya kan? Mbak, bubur tuh bagus, gue yang banyak ada yang murah, gue buburnya nanti. Ya kan? Setengah kilo 10.000. Napa, Bib, gandum? Mbak, dibuati tadu. Ya kan, dibuati banyu, dikucak ke tangan, bahimat, kurapi ke muha, bagus tuh. Bang, kenapa jadi tahu harganya, Bib? Ulun menjualan. Bangun sudah keluar, itu duitnya berapa aja pian? Masya Allah. Al-Habib Abdullah bin Hasan bin Tahir hidup di daerah kota Masilih, Hadramut, Yaman. Tarim, Masilih, Hadramut, Yaman. Beliau tuh bah hidupnya sederhana banar. Tapi di balik kesederhanaannya, sosialnya luar biasa. Ya, ada tamu datang ke rumah diberi makan lawan sidin. Mun sidin diberi duit dibagi pulang lawan fakir miskin, baik buai. Masya Allah, sama kaya ulun. Ulun mun diberi orang duit, ulun bagi lawan fakir miskin. Mun sedikit. Mun banyak ulun simpan ya benar. Sayang terus. Apa, Pak? Ya, sederhana hidupnya, tapi karena sosial, dermawan luar biasa. Dan sampai wahini menyeberangkan ke daerah kota Masilih, Hadramut, paling ganal, paling bagus rumahnya Habib Abdullah bin Hasan Tahir. Masya Allah. Tuh, jangan api-api jadi manusia. Napa nang diharap di dunia ni, Pak? Hah, mati kada bawa harta, meninggal kada bawa harta. Kaya apa bagusnya manusia rumahnya, haratnya kaya apa, tokonya banyak bisi, amunnya mati, kuburan. Hah, ya lah. Hah, biar banyak bisi toko, biar banyak bisi emas, biar banyak bisi napa lah, rumahnya harat, amunnya mati, kuburan. K U K B U B R A N, ran, kuburan. Nah, napa nang diharap? Hah, pengen masuk surga? Apik, engken. Ada, untuk dirinya aja kadang-kadang apik. Untuk dirinya apik. Makan iwak di rumah kawan-kawan pulang ini untal. Kasihan kucing kurus taring mahadangi iwak itu. Iya, buhannya itu. Sugihnya hartanya banyak, duitnya banyak, nang dimakan di rumah pian tahulah, tempe tahu tarung. Tarung tahu tempe. Istiqomah sebulanan, setruk serumahan. Dimakan di tempe tahu lah. Ya lah. Jangan api-api. Nah, kamu lo hidup, kamu lo sehat. Ya kan? Ingat. Sadar-sadar diri hidup di dunia ini sementara aja, Pak. Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan beliau mengatakan, "Dunya kama hiya lil magar." Dunia yang kita diam ini hanya untuk sementara benar aja. Wa ma hiya lil mamar. Tetapi dunia yang kita diam ini hanya sekedar umpat lewat benar aja. Kita lahir kada buat napa-napa, sampai kita meninggal dunia, napa nang dibawa, Bib? Kada ada. Amal ibadah yang ianya, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah Subhanahu wa Ta'ala tu kada mandang rupa kita, kada. Biar muha kaya segi empat, kaya SpongeBob. Kada lihat jua. Kaya Upin Ipin, kada lihat jua. Nang kaya Spiderman, kada lihat jua. Sugih, banyak bisi harta, kada dilihat jua. Yang dilihat tu napa, Bib? Ya kah? Hati dan amal perbuatan kita selama di dunia. Ha. Ya kah? Berjualan di pasar jangan mendustai orang gawian. Ini kadang-kadang punya kada mendustai orang sehari ini sakit parut. Mbah, barang lawas padahalnya hanyar. Ada jua nang kaya itu, ayo jualan banyak itu. Tapi itu di Pasar Batuah lah, Pasar Batuah Martapura, nang kaya itu baik. Barang hanyar, barang lawas padahalnya hanyar. Berjualan nih, cari rezeki nih, cari duit yang halal. Tapi mendusta orang, baguslah. Kada. Nabi itu la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Yang keluar dari lisan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'rufa. Semuanya nang baik-baik. Kada bisa menjelek-jelekan orang. Ya kan, mendustai orang kada suah. Kita, Bang. Hah. Ini barang hanyar nih, kau kami hanyar, padahal sudah lawas. Kahandakan payu barang mendustai lawan orang. Orang mana, Bib? Pasar Damai. Janganlah, Pak, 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 Bu, Pak, rezeki itu kalau sedikit kita syukuri akan jadi banyak. Paham? Sedikit kita berujung berjualan, orang rancak datang. Tapi munnya banyak berujung berjualan, orang sekali aja. Iya, nang kita tuh kadang-kadang sunyi banar berjualan. Ulun ada bisi kawan di Martapura ngarannya Haji Untung. Bajualan rugi tarus. Kada kawa jua ditangguh. Rezeki dari Allah. Wa may yasykur fa innama yasykur li nafsih. Bersyukur kepada Allah. Hakikatnya kita ini manusia mensyukuri dirinya sendiri. Banyak kah sedikit kebolehan, alhamdulillah. Itu maksudnya rezeki, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Datangnya itu kada ada sangka-sangka. Biar ya sudah. Ini punya saudara sunyi pemamai. Orang tuh datang kepada ulun minta banyu, pian tahu kah? Orang datang kepada ulun minta banyu. Tapi ini ya, berjualan ke toko. Padahal ulun ini kada pengabulan orang apa ya. Kenapa lalu paham jua ulun bingung. Ya kah? Umba bang, orang minta banyu kepada ulun, baik garing, baik kada sampai 3 hari, alhamdulillah mati. Makanya ulun ini di rumah tuh kada ampe kada beri banyu lagi dah. Kalau pina matian orang. Ampe ulun. Mbak, ini datang ke rumah ulun minta banyu. Bib, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta banyu, Bib. Ulun bebe berjualan, Bib, sunyi banar, Bib, ini, Bib. Seminggu sudah, Bib, kada bolehan, Bib. Ulun kada kawa ya, takdir sudah itu. Ya, makanya pian ulun ikhtiar lah pian bebe nah. Mudahan bebe payu. Ayah aja ulun. Ulun doakan aja banyunya, Bah. Kasihan orang datang. Bismillahirrahmanirrahim, jar ulun. Lalu ulun sabutakan kena ditiru pian kena. Enggak, ulun modal habis kena. Enggak. Ulun pacangan ini. Aja ulun tiup. Dah. Dapat anak. Pokoknya sirami pada bismillah tiga kali. Siap bebe. Ha, seminggu datang pulang ke rumah gue. Seminggu datang pulang ke rumah gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, pian kah? Nang berjualan semalam minta banyu. Nggih. Eh, apa tokonya? Alhamdulillah bebe. Kenapa? Tutupnya. Anu sing banyak itu aja. Kenapa jadi tutup ke tokonya? Maamplopi, memberi banyu 5.000. Kurang ajar banar. Kira-kira Habib tukang parkir kan? 5.000, 5.000. Ya, pada kabul doanya punya 5.000 balik. Mbah, tapi ini begaya aja lah. Gaya aja, tapi bujuran. Banyak bae orang mengeluh, ada ulun datang tuh kada kisah lagi, kasihan orang ini. Ya kayak itu, Bang. Kalau sudah usahanya sunyi, usahanya bangkrut, ya kah? Awak kegaringan, anaknya nakal, mecal, datang kepada Habib, pada guru, minta banyu. Orang mana, Bib? Pasar Damai. Pasar Damai itu di mana, Bib? Balikpapan. Balikpapan itu mana, Bib? Kaltim. Kaltim itu mana, Bib? Ya, Kalimantan Timur. Datang kepada guru, datang kepada Habib. Kai, kai, kehilangan sandal japit ke rumah ulun. Siapa nyuruh pian kai? Eh, Tuhan jar pian nyuruh, nyuruh ulun kepada pian yang kurang ajar jua. Ya Allah, ya Karim. Handak. Kalau sudah anaknya nakal, misalnya mecal, datang kena ke pondok pesantren. Nah, kada kawa maharagu. Anak nakal dah. Disuruh ke pondok pesantren guru, anak ulun nak masuk ke pondok pesantren guru. Nggih, jar guru. Anggap ja guru lah anak pian. Bebungulan. Guru ja maharagu anak sorang tapi buntal. Anak orang nang bungul datang ke pondok. 3-4 tahun sekolah pintar keluar nang bungul pulang datang ke pondok. Jadi ini guru tuh julunya nang bungul-bungul datang. Iya kan ada terima kasih aja lagi Tuhan ini paham jua. Nah, hei, akrimul ulama, fa innahum warasatul anbiya, wa man akramahum faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah. Hormati ulama, sayangi ulama, cintai ulama, fa innahum, karena mereka itu pewaris para nabi. Siapa yang memuliakan mereka, faqad akramani, berarti memuliakan aku. Siapa yang memuliakan aku, kata Rasulullah, sama dengan memuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu, jangan diambil manfaatnya aja. Nah, kalau sudah sakit datang kepada guru. Nah, banyak kayak orang datang kepada ulun kan kada kisah lagi ya. Eh, bujur kan? Ya lah. Nah, ada jua ulun yang pernah dustai orang ya jua. Habib bunguli orang. Apalagi nang kada Habib ini. Nang nganga-nganga berataan ini. Eh, bujur kan? Ulun tu bunguli orang. Orang ke rumah minta banyu. Jam jual tanah ke rumah ulun. Mana, Bu? Bu. Bu. Eh, Bu. Apa? Aku kada heran masuk ke grosir sana. Manukar grosiran kah, Bu? Orang datang ke rumah ulun, Pak. Orang datang ke rumah ulun minta banyu, handak jual tanah. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Ulun minta banyu, Bib, ulun pian. Handak bajual tanah. Ayo, alhamdulillah. Apa, Bang? Di mana handak bajual tanahnya? Di sini, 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 Bib. Berapa ukurannya? 3 hektar lebih, Bib. Alhamdulillah aja lu. Berapa handak bajual? Ulun, Bib, handak bajual 3 M. Ditawar orang sudah 2 M. Hah? 3 M, Bib. Handak bajual ulun, Bib. 3 M. Ditawar orang sudah, Bib, 2 M. Ulun bae mendengar 3 M bae nang bajual bahimat mundungakan banyu. Eh, bujuran, Bib. Jangan yang 5.000, 4.000, dah berapa tiup benar, eh. Wah, dah, nah, bawa, bawa, bawa. Uyuhi benar aja. Nih, nih, Bib, punya payu tanahnya, Bib. Ah, 10%, Bib, ulun julungi, Bib, Bib. Alhamdulillah. Makanya yakin hati lu, Bib. Bang, dah, dah. 10%, Bib. Bukan kaya itu aja, Bib, eh. Kada kaya itu aja, Bib, eh. Kena munnya payu tanahnya, Bib, ulun bawai, Bib, Bib, ke mana handak? Istanbul, Turki, Maroko, Yaman, Hadramut, Mekah, Madinah, ke mana aja, Bib, ulun bawai, Bib. Siap, ulun. Makin yakin hati ulun bae. Bah, ulun tuakan banyunya, Bib. 3 M kada kegampangan. Bib, 3 M lain. 3 miliar. 3 miliar. 3 miliar tu kaya mau ditukarakan keropok, Pasar Damai ini hibak keropok aja. Ya kan, tertutup berataan habis keropok aja isinya. Bapak, wah, tambah yakin hati ulun bae, harus setengah jam mundungakan banyu ulun. Pengusaan muntung mundungakan banyu urang. Mudahan payu. Orang mahadang di rumah taguring-guring, kada tahu urusannya. Yang penting payu lah mati ulun ni cair tu, Bang. Harus berganti mobil tu, Bang. Kada biasa lagi. Ulun doakan baik. Tuntung ulun doakan berataan habis sudah. Dah, ini banyu bawa ulun. Bawa tanahnya nang dijual tuh, sirami dulu. Siap, Bib. Bulik ya orang. Ya, kada sampai sebulan, bae, buai ulun mendengar tanahnya payu. Ulun mendengar dari orang, tanahnya payu. Berapa, Bib? 3 M 200 juta payu. 3 M 200 juta payu. Alhamdulillah, orang nang bajanji lawan ulun. Sampai wahini, bae, kada sing cungulan lagi. Kurang ajar banar. Habib dibunguli urang. Semalam mintu jua seruan ulun. Bulan mulid tadi nih. Seruan bae ka Amuntai sana, mau didatangi tempatnya harau kada ada urang, ah. Bulik ulun bae, dalam hati ulun rugi minyak. Kada kawa, eh. Habib dibunguli urang. Nukar durian mintu jua semalam, iya jua. Nukar durian, patuh urang bae, salaman lawan ulun buai, sesengot sangkun di tangan. Digisang bahimat salaman. Ya. Nah, ini Bib, duriannya bagus banar, Bib, kada betaha lagi, Bib, Bib. Ulun, Bib, gasan pian ja, Bib. Berapa harganya? 60. Bayari, tiga buting. Siap. Nah, bayari. Ikat, bawa bulik ke rumah, dibuka, seberataan buruk. Kurang ajar banar. Nah, Bib, dibunguli urang. Makanya, makanya baik itu, Bang, sudah kita hidup nih. Yang ketujuh membunguli urang aja gawian, apa ada? Kada boleh. Ikuti Rasulullah. Kaya apa akhlak Nabi, kaya apa kehidupan keluarga Rasulullah. Ikuti, tukar cinta-cinta lawan beliau. Ya lah, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, Pak, manusia, basyarun la kal basyar. Manusia tetapi tidak seperti manusia pada umumnya. Ya Rasulullah tuh. Munnya Nabi makan, kita makan jua, bujur lah. Eh, Nabi nah heng berataan. Kalau Nabi makan, kita makan, bujur kada? Cuma makannya Nabi lawan kita lah lain. Kalau Nabi makannya sedikit, ada kita sedikit-sedikit makan. Napanya disurungi habis. Eh, bujuran. Tapi alhamdulillah, kalau kita sehari tiga kali makan, empat kali makan, alhamdulillah. Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 3 hari Rasulullah tidak ada makanan yang masuk ke perut mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syadda min syarabin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kasyafut rafal adami. Di gulungan Nabi Rasulullah ada tiga biji batu. Artinya apa, Bib? 3 hari Nabi Muhammad tidak ada makanan yang masuk ke perut mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi itu pantas dijadikan contoh. Wahini. Sekarang zaman now ini banyak orang yang bisa beri contoh, tapi sulit orang yang bisa dijadikan contoh. Tuh. Kalau Nabi guring, kita guring, bujur kada? Eh, kalau Nabi guring, kita guring, bujur kada? Cuma guringnya Nabi lawan kita lah lain. Kalau Nabi itu guringnya sedikit. Sedikit ada kita, sedikit-sedikit guring. Guring di tilam yang empuk, yang nyaman, mereknya Procella, yang larang. Bagus. Ya lah, empuk, nyaman. Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guring di pelepah daun kurma yang karing, Pak. Ketika Nabi bangun, punggung Rasulullah membekas. Kenapa pelepah kurma yang karing diguringi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Coba bayangkan, kita ini manusia kurang apa lagi? Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Nikmat yang mana yang kau dustakan, ya Allah? Allah berikan kita sehat, alhamdulillah. Allah berikan kita rezeki, alhamdulillah. Semuanya ada lawan kita. Cuma kita kurang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hari hujan salah, hari panas salah jua. Hujan panas makin salah. Ya, manusia jua kan. Kada tahu, eh? Ya kan? Ya, bisi bini bungas salah. Kada bungas bisi bini salah jua. Bisi bini bungas kalau pina dilelek orang. Bisi bini kada bungas membawa saruan supan. Kada kawa jua tangguh hidup ni bahaya buaya bujuran. Ulun ada orang ke rumah berdua laki bini sudah kawin, laki bini. Ini sudah kawin. Ngarannya dua laki bini. Dia laki lawan bininya. Kalau nyambung dengan bini. Tapi nah hang dah. Pina error. Jam berapa orang ampian kan? Kurang ajar. Tarus, tarus. Kira-kira lu tukang parkir kan? Tarus, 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 tarus. Udah. Laki bini datang ke rumah ulun baya berdua. Minta banyu, Bib, doakan ulun, Bib lah. Ulun, Bib, sudah 10 tahun, 15 tahun, Bib, parak ni nah, kada beranakan, Bib. Handak. Kada kawa aja tangguh hidup, Bib ai. Padahal keluarganya pian tahulah, laki bini saling cinta mencintai. Saling cinta mencintai. Saling sayang menyayangi. Mbah, yang kayak Romeo lawan Juliet. Mbah, ya lah, kemana-mana aja begaguh tarus berduaan, kada bisa lalu tuh, Bang. Iya kah? Nah, 10 tahun, gue parak 15 tahun, kada sing karanakan. Kan, yang bekelahi hari-hari, yang bejakut hari-hari laki bini, subhanallah, saban tahun gue beranak. Kada kawa jua ditangguh. Mbah. Itu aja kita hidup manusia ini kada kawa aja ditangguh bae. Ya kah? Kita ni berada di tempat yang baik, dan naudzubillah, siapa tahu kita ni menjadi orang manusia yang kada baik. Bisa jua, ya Allah, hendak kenapa ada. Ya, tapi kenapa harapan kita keluar dari tempat yang baik menjadi orang yang baik? Amin. Amin. Jangan ketuju menggawi maksiat yang dilarang oleh Allah tu ninggalakan. Ya kah? Berjualan yang jujur, yang bagus, perhatiakan sopan santun lawan orang, perhatiakan tuh. Ya kah? Jangan cuma kita kadang-kadang maja kopiah haji wara aja. Ya kah? Kopiah haji wara dipajang, bajutak wara dipajang, gawian di pasar bedom bepos, main judi di pasar. Bungul banar hidup. Napa nang dicari? Di pasar ngadu ayam. Kopiah haji bajutak wara, tapi ngadu ayam. Duduk di warung jablay. Tuh, Bang. Ya, bujur kada, Pak? Nah, ya lah aku. Udah tuha, bau tanah kada sadar-sadar aja lagi, masih aja lagi. Kada paham jua, bingung ulun. Ya lah. Ngadu ayam masih jua, malempok iya jua, manjinet iya jua. No warung jablay tunggunya behimat, napa nang dicari? Hidup ini napa nang dicari? Ya lah, mati jua kita manusia ni bae. Napa nang kaya pian gawi di dunia, baik kah kada, mati jua kita bae. Tenang aja pian, mahadang giliran aja. Bah, umat Nabi ini, umur umat Nabi ini baina sittin wa sab'in, antara 60 70, selebihnya taqabbalallahu minkum, mati, SD. Bahasa Inggrisnya itu SD. Tinggal tanggung jawab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. One by one. Masing-masing, nafsi-nafsi, satu-satu tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat apa? Ya lah, makanya paling ngeri kalau sudah bekisah mati ini, kan. Kaya bujuran. Paling ngeri dah. Kalau bekisah urusan mati ini paling ngeri. Fal mautu atin an qarib, kullun lahu nasib. Kematian tu parak lawan kita seberataan, Pak. Kada ada nang memilih. Hati-hati. Nah, ya lah, nang biasa kita mandi di sungai sorangan, begayung mandi di sungai sorangan, amunnya mati, dimandi orang lain. Ya, iyalah. Ketika roh berpisah lawan jasad, Nang biasanya kita mandi sorangan, masabun sorangan, anduk sorangan. Ketika kita meninggal, dimandi orang kita baik. Diangkat jenazah kita. Dah diandak di pemandian, disiram pakai gayung, bagamat menyiram. Adalah orang mandi jenazah pakai semprotan cuci mobil tuh? Kada ada. Pas itu kencang kawa kah? Mata kita bacul lah macam itu. Gigi tahambur lah macam itu habis. Bah, adalah? Kada ada. Nah, dimandi batung kenapa hanya disabuni pakai Rinso. Kada ada mana orang mandi jenazah pakai Rinso, bahapal. Rinso tuh panas. Tahu kan? Nah, betul Nabi. Baju nang harat, nang bagus, nang kita pakai, syar'i nang larang, nang harga 750, 470, banyak mati. Nah, digunting orang, digunting orang, gigi palsu dicabut orang, digunting orang. Nah, tinggal apa, Bib? Pakaian kita di akhirat. Ai kapan? Ukurannya berapa, Bib? 1,5 meter, nang kurus. Mun lamak 3 meter. Wah, mun lamak di julun 1,5 meter, ada muat parutnya, pusatnya kelihatan. Bapak. Ya, untungnya itu napa, Bib? Siap kita dibungkus baik bagian kain kafan. Kaya apa ketika kita lahir di dunia, kaya itu jua ketika kita meninggal dunia. Nah, dibungkus kita pakai kain kafan, baik. Ya kah? Semasa kita hidup memandang mata nih, memandang pemandangan yang sangat indah, yang sangat bagus, ketika meninggal dunia mata kita ditutupi berataan, Pak. Jangan halo ya. Nang tuha ni siap-siap. Bah, belum peduli aja. Ketika di dunia kita mandang pemandangan yang sangat indah, yang luar biasa, ketika meninggal dunia muha kita ditutupi daun kapas. Ya kah, bandakan uyah wani. Ada, ada, mana ada, hafal. Ya kah? Ditutupi muha. Tak, ya. Jelut. Dah. Hati-hati, jangan ngaloyan. Menyentuh kenapa, Bib? Rumah yang harat, yang bagus, keramiknya yang larang adalah kuburan bekeramik. Coba disauti. Ada kuburan bekeramik? Ada, ada. Biar sesugihnya nang kaya apa, emasnya banyak, duitnya banyak, namanya banyak, namanya mati, kada ada kuburan ba-AC. Kemana menyutup? Kada ada. Ya, makanya jangan sombong jadi manusia, Pak. Ingatakan, jangan sombong. Nah, tuntung tu napa, Bib? Dibungkus, ditali kita bae. Iya, iya. Ditali kita di atas, nah. Jangan, jangan, jangan. Tampar nih. Ditali kita bae di kepala, ditali di parut, ditali di paha, ditali di batis. Tuntung napa, Bib? Dibuat di keranda. Nah, mobil yang harat, yang larang, CRV, Fortuner, Pajero, Innova, Alfamart, Alphard. Salah, maaf, Alphard. Lain Alfamart. Yang harat, yang bagus, amun mati meninggal dunia, keranda. Kendaraan kita keranda. Diangkat kita bae. Dibacakan orang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Takut, takut. Dibawa ke kuburan, heh, 1 kali 2 meter, mahadang sudah kuburan kita bae. Ditinggal kita sorangan, tinggal tanggung jawab kita kepada Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Apa yang pian perbuat selama pian di dunia, semuanya itu akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang berjualan katuju mengurangi timbangan, hati-hati. Hati-hati. Hei. Nah, di pasar, jualan mengurangi timbangan, haram. Duit yang dimakan, haram. Hambung parut, mati. Bah, yalah. Dimulai kita dibuat liang kubur bae, begamat maangkat, handak dibuat liang kubur. Hah, maangkat, begamat. Adalah orang maangkat jenazah bahampas? Kada ada. Begamat maangkat, dibuat kita dalam kubur, ditutupi kita pakai tanah. Nah, orang yang sayang lawan kita, yang hari-hari serentang-seruntung lawan kita, ketika kita meninggal, tanah ditimpuki, behimat menjajaki. Nah, ya. Nah. Ya lah. Untuk itu napa ditutupi kita hanya ada lagi kembang di atas. Hanya dibacakan talqin, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Kita diciptakan daripada tanah, akan kembali kepada tanah. Kita diciptakan daripada tanah, akan kembali kepada tanah. Orang yang katuju maksiat lawan Allah, katuju bajudi, katuju manembok, katuju main bebinian di gawian, katuju urang jablay, ya kah? Berarti orang itu diciptakan dari tanah sengketa. Tapi munnya rajin ke majelis, rajin ke masjid, sembahyang kada pernah ditinggal, rajin ke murdahan, rajin ke dalailan, berarti masya Allah orang itu diciptakan daripada tanah sertifikat. Hati-hati, jangan nganga-nganga. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah, sesungguhnya kematian yang kamu semua itu lari daripadanya, maka kematian itu akan menemui kamu. Wa in minkum illa wariduha, kana ala rabbika hatman maqdiya. Tidak ada satu pun dari kalian, siapa pun itu manusianya, pasti akan melewati suatu sirat, jembatan yang lebih tipis dari benang, lebih tajam dari pedang. Di sanalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menunggu kehadiran kita. Duduk. Duduk. Tampar nih. Nyaman, nyaman. Jangan handak sombong-sombong di dunia, Pak. Hati-hati. Ya kah? Coba bagaimana akhlak Nabi Muhammad Rasulullah? Masya Allah, wa innaka la'ala khuluqin, wa innaka la'ala khuluqin azim. Akhlak Nabi itu luar biasa mulia Rasulullah. Ya kah? Makanya ketika lahir Nabi Muhammad ke muka bumi ini, ya kah, diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qad warad annahu sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan, makhunan, maqtu'as surrah. Tidaklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika lahir di muka bumi ini, Rasulullah, ya kah, lahir sudah dalam keadaan bahitan Nabi, sudah dalam keadaan tali pusat terpotong, sudah dalam keadaan Nabi Muhammad bercelak lahir ke muka bumi, diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi itu mulia, Pak. Masya Allah, ya kah? Makanya dikatakan Rasulullah itu paling mulianya manusia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perawakan Nabi ini tertinggi Rasulullah, Pak. Putih. Luar biasa. Di setiap rumah, kullu baitin anta syakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Di mana di rumah itu pajah lampunya, mati lampunya, datang Nabi Muhammad, cukup dengan cahaya nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Hidung Nabi mancung, hidung Rasulullah. Al-Kinimiyul, Faminuniyul Hajib. Jadi mulai ibadah. Ya kah? Hidung Nabi ini kaya huruf alif, bae buai, mancung. Hidung pian nang kaya huruf ba. Itu pun ba-nya ke belakang. Mundur. Ya kah? Itu Rasulullah tuh. Ilah ludah Nabi ini baik jadi obat. Ludah Nabi jadi obat. Ludah pian racun. Mbah. Bujuran, di zaman Rasulullah ada ngarannya Qatadah. Sahabat Qatadah itu baik, bebulan-bulan sudah sakit mata, beobat ke sana kemari kada mau baik. Datang kepada Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ulun sakit mata, wahai Rasulullah, tolong obatiakan, wahai Rasul." Diambil ludah Rasulullah, diusapkan ke mata Qatadah. Subhanallah, langsung baik kontan, baik. Itu Nabi. Mun pian, kada usah gin bae. Karaya gin bae, moyong gin aja. Ini ada orang sakit mata diusapkan pakai ludah pian, insya Allah nang sebelahnya makin buta. Mana racun? Ya lah. Keringat Nabi harum, Pak. Ya lah, kaya minyak harum mesik, kaya minyak harum kasturi. Itu awak anu keringat Rasulullah. Mun keringat pian baunya naudzubillah. Dan daging tempe lawan tahu di ketiak setengah jam masak. Kenapa, Bib? Ketiaknya mengandung ragi. Senyum Nabi, masya Allah, indah tuh, luar biasa. Sayyidun dihkuhu tabassumu wal masyul huwaina wa naumuhul ighfa'u ma siwahul nasibu wala ghairu muhayyaru raudatul ghana'u. Masya Allah, paham lah? Darapan. Sayyidun dihkuhu tabassumu wal masyul huwaina wa naumuhul ighfa'u ma siwahul nasibu wala ghairu muhayyaru raudatul ghana'u. Bah, paham lah? Darapan. Nah, ini mungkin. Bah. Nah, Nabi itu senyumnya indah, Pak, luar biasa. Kenapa Nabi senyum indah, Bib? Menunjukkan kelembutan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menunjukkan akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi itu pantas dijadikan contoh. Wahini sekarang banyak orang yang bisa memberi contoh, tapi sulit orang yang bisa dijadikan contoh. Ya kan? Ini ulama-ulama kita wahini, masya Allah, mun diundang orang-orang sugih laju banar datang. Ya, bujur kada? Kenapa, Bib? Makanannya nyaman, amplopnya banyak, andal, andalu. Mbah, mun diundang orang miskin, wah, mikir nak datang. Makanannya kawa jaga hintalu jua. Amplopnya arti besok. Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah. Wa huwal abus syafiqur rahim bil yatimi wal armalah. Masya Allah, Nabi itu mun diundang orang miskin, tergesa-gesa mengabulkan hajat orang miskin, Pak. Tahu itu keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Datang Rasulullah. Oh, ini makanya zaman wahini ini, masya Allah, ya kan? Kada heran kalau Nabi mengatakan, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wa la minal Qur'an illa rasmun." Akan datang satu zaman, kata Rasulullah, di mana Islam itu ada, hanya tinggal namanya saja, dan Al-Quran pun ada, hanya tinggal tulisannya saja. Yang merampok, yang menjuntan, semuanya banyak. Ah, umatnya Rasulullah. Enggak, juga. Ya kan? Nah, jadi kada pakai sudah kaya apa akhlak Nabi itu, kada pakai lagi dah. Kada tapikir dah. Ya kan? Kada pakai kaya apa cara menjaga akhlak Rasulullah. Kaya apa akhlak Nabi, kaya apa kehidupan Rasulullah. Kada pakai lagi dah. Ya kan? Ah, lawan guru, lawan ustaz, lawan kiai, lawan habib kada hormat lagi. Jadi ulun tadi tu, Bang, mun ada perlunya hanya datang kepada guru, datang kepada habib minta banyu. Itu, Bang, gawiannya dah. Ya kan? Zaman wahini jua ngaran apa ada? Ya kan? Nah, itu apa? Di Madura tu, di Madura, di Madura, hormatnya lawan guru tu luar biasa. Lawan gurunya, lawan habib luar biasa. Bukan ulun membanding-bandingkan lah, contoh. Di Madura tu, pian 10 meter handak besalaman lawan guru, lawan ustaz, lawan kiai, lawan habib, sandalnya dipacul. Handak salaman lawan guru, lawan habib, 10 meter sandalnya dipacul. Di Madura, di Jawa, di Kalimantan, sandal habib tu juntan. Kurang ajar banar. Mbah, ulun dua kali kehilangan sandal dah. Dua kali kehilangan sandal. Mbah, ngambil berkah habib aja. Itu lain berkah, maling. Kurang ajar banar. Dua kali kehilangan sandal, baik. Ceramah khutbah semalam di mana lah? Yang di Martapura itu turun bulik, sandal hilang. 200 rial kan Saudi. Dia orang di panitia, sandal japit. 7.500 kan tanya. Kurang ajar kan? Ngambil berkah aja. Maling itu ngarannya. Mbah. Ini bangga manusia ini dah ngalihnya ini. Ya kan? Salah-salah ngambil berkah. Nah, itu hiduplah seperti kehidupan Rasulullah. Ya kan? Kaya apa Nabi? Nabi itu kada mikirkan harta, Pak. Ada. Bukan berarti kita tu dilarang oleh Allah handak sugih. Kada jua. Allah kada melarang kita handak sugih. Rasulullah kada melarang kita handak sugih. Silahkan cari rezeki yang halal. Silahkan berusaha. Silahkan beribadah. Allah kada membebani umatnya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah kada membebani umatnya. Silahkan berusaha cari duit yang banyak. Kada melarang, kada. Siapa nang kada katuju lawan duit? Semuanya manusia ini baik katuju lawan duit. Apalagi ulun. Ulun baik diundang orang ke mana-mana, ulun paling kada katuju mun diberi orang amplop. Amplop tu di toko banyak orang bejual. Yang penting, nah ya. Bujur tu. Am, Bapak. Ya lah, jar orang Arab, jar orang Arab, fil fulus kullu syai'in tembus. Ma fi fulus kullu syai'in mampus. Bujur jua sekalinya kan. Mbah, ulun baik paling sakit hati mun sudah acara undangan di mana-mana, amplop tapahurup. Waduh, semalam saya ceramah hampir 2 jam setengah, 2 jam setengah ceramah ulun. 2 jam ceramah. Aro, qori 15 menit dapat 3 juta. Ulun ceramah 2 jam, 200 ribu. Kurang ajar pengaturannya. Mbah, tapahurup, Pak. Mbah, sakit hati ya benar ulun. Kada kawa ya, Pak, kaya ini mang dah. Iya kan? Semalam tu ulun, Pak ai, munnya mandangari ceramah anu mangaji tu ulun ambili, Pak ai. Ulun ke mana-mana nyupir surang. Ke mana-mana nyupir surang. Ini semalam sudah 14 hari dah sini bulikan nah. Mulai Malatewé sampai ke sini pulang. Esok ulun hanyar bulik. Bah, ya, ulun ambili kuarinya, Pak ai. Tuntung acara ulun antarakan ke rumahnya. Ya lah. Ah, ini gasan amplop tambah huruf nih. Ya kan? Ah, ulun ambili, ulun antarakan ke rumahnya tuntung acara. Belum sampai ulun ke rumah, diteleponi kuari. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Sudah sampai kah, Bib? Balum, jar ulun. Napa, jar ulun, Bib? Alhamdulillah, Bib. Alhamdulillah, Bib. Alhamdulillah. Kenapa alhamdulillah tarus, jar ulun? Alhamdulillah, Bib. Ulun, Bib, selawas mengaji jadi qori, Bib. Kada suah, Bib, ulun diberi orang saini, Bib. Ya, alhamdulillah, jar ulun. Abang, berapa diberi orang, jar ulun? Ya lah, 3 juta, Bib, diberi orang. Alhamdulillah, jar ulun. Rezeki pian tu, jar ulun. Ulun kaya mendengar 3 juta hati ini lain ja. Nih, pasti tambah huruf dah. Ada tahan lagi dah. Pasti tadi dah. Ya kan? Nah, tapi 3 juta tu parak lah. 3 juta tu parak. Parak. Dari rumah ulun tu paling 15 menit. Dari Martapura paling 15 menit. Kalau tambat tu nah. Parak aja. Mun di sini kan jauh. Kelewatan jauh, Pak ai. Sehari semalam. Ya, paham, paham, Pak ai. Ada itu gaya aja, gaya. Tapi bujuran. Bas. Nah, 3 juta, Pak. Ulun, Pak ai, bahancap mencapai ke kantong. Bahancap mencapai kantong diberi orang tu amplop tadi. Iyalah. Sekalinya nang Bib kandal jua, alhamdulillah, ini aman nih, aman, aman, aman. Udah, masuk ulun, Pak ai, ke rumah, ulun lihat di amplopnya, berapa isinya? 2000-an. Ya Allah, ya Karim, 40 lembar 2000-an, 200 ribu. Kalau dapat 3 juta, tapi 3 juta tu parak pala, parak. 15 menit dari rumah ulun, Pak ai. Mun di sini kan jauh. Ya, paham, paham, eh. Ada nih, begaya aja. Ya lah, 3 juta ulun, Pak ai, mulai itu sampai wahini kada handak lagi baqori. Semalam orang nelpon, "Bib, baqori belum lah?" Qorinya kada ada, punya rumah jauh lagi tu. Padahal ada yang parak ulun ngoner. Juga semalam, Pak ai, ceramah ulun di gunung sana jauh banar, Pak ai, gunung jauh. Jangan jalannya rusak, Pak ai, ban mobil hanyar nukar. Ban mobil hanyar nukar, ulun tulak sana jauh, pian tulak sakalinya, Pak ai, batunya ganal-ganal, pian ini tajam-tajam pulang. Sampai ke acara, ban kempes. Kempes. Dilihat tu buhannya, sakalinya kada kawa lagi, lebih tubeless jar. Kada kita ditempel, kada kawa lagi, lebih. Aja biar aja kada apa-apa aja ulun. Iya lah, pulang ya, apa caranya? Ya ganti ban serep aja, Bib. Diganti aja ban serep, Pak. Tuntung ulun ceramah, sudah, bulik ya ulun ke rumah. Esoknya ulun datang ke toko ban. Berapa toko ban, jar ulun? Nang hanyar ban nang bagus, BS, berapa? 7,5, Bib, aja. Ayo aja lu, kada apa-apa aja lu. Ulun bukai, Pak ai, amplop yang diberi orang. Iya lah, ulun bukai, berapa isinya? 3,5. Bannya 7,5, amplopnya 3,5. Harus menambal. Ini emang baik dah, ada kawa ya. Ya paham-paham, eh. Nah, ya lah, silakan dicari dunia, silakan, kada apa-apa. Ya lah, ini dunia ini miliknya Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya lah, Rasulullah diciptakan di dunia ini untuk memberi rahmat kepada kita semuanya. Silakan aja. Ya lah, tapi jangan kada ingat lawan Allah. Jangan kada ingat lawan Rasulullah. Di waktu kita sholat-sholat ke masjid, sembahyang, toko ditutup, munnya mendengar bunyi bang tu tutup toko, munnya handak berkah hidup di dunia, Pak. Ya lah, ini harus ada gawian, bajualan sunyi, sakadar olehan duit. Kenapa, Bib? Kada pernah sembahyang. Ah, sudah mendengar bunyi bang, toko masih berjualan aja lagi. Coba lihat di Makkah Madinah, tu kenapa jadi berkah? Ya, ketika mendengar bunyi bang, mendengar bunyi adzan, oh, toko tutup, Pak. Nah, sembahyang, masya Allah, sholat nang wajib tuh. Udah perhatiakan, bujur-bujur. Jangan tahu behemat mencari duit aja dunia. Ya lah, paham? Jangan urusan cari duit-duit aja gawian. Sembahyang yang wajib tu nah. Ittaqillah haitsuma kunta. Takwalah kamu kepada Allah di mana pun saja kamu berada. Bausaha bajual sayur tengah malaman lawan apa sembahyang subuh kada. Bujur kada? Urang mana, Bib? Pasar Damai. Tengah malaman bausaha bajual, bajualan, cari duit, cari rezeki. Sembahyang subuh kada. Yang salah siapa, Bib? Kaum. Kenapa jadi kaum, Bib? Bang luput. Mun di Saudi, bang subuh baik, Saudi bang subuh. As-salatu khairun minan naum. Gitu ya. As-salatu khairun minan naum. Salat itu lebih baik daripada guring. Itu Saudi, Mekah, Madinah. Suah sana kah? Balum. Mudahan pulangan ke pasaran. Bayar. Ya lah, itu di Saudi, mun di sini lain bangnya baik. As-salatu khairun minan naum. Salat itu lebih baik daripada guring. Sapasaran sakampungan guring berataan. Siapa nyuruh? Kaum. Ya, kasihan kaum kadang-kadang berduaan sidin nang bini sidin sembahyang. Ya kah di musala. Munnya bininya kada kawa, sidin saurangan sembahyang. Sunyi, lima kali bang langsung datangan urang. Turun jua buhannya nih. Ya kah? Ya kah? Ya kaum bah mambingungakan aja kaum ni mangalihi banar, bebek digabung ranai jar. Shalli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i wal subhi rombongan lillahi ta'ala. Allahu Akbar jar. Ranai. Salat, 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 as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat itu adalah tiang agama. Mendirikan salat berarti mendirikan tiang agama. Meninggalkan salat berarti meruntuhkan tiang agama. Tampulu sehat, jangan mahadang garing, kena stroke, hanyar rajin ke majlis, hanyar rajin ke masjid. Jangan, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haq. Sampai kapan kita mau sadar? Hah? Sampai kapan kita mau sadar? Mahadang garing kah? Usahanya bangkrut, hanyar kita ingat lawan Allah, hanyar rajin sembahyang. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Percuma bae. Apalagi sudah nang diharap. Kalau sudah kena penyakit, kena ujian dari Allah, hanyar kita nang rajin beribadah. Jangan, tampulu kita diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duduk di majelis ini, tujuannya napa, ialah menyenangkan, membahagiakan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita dunia akhirat, kita bisa dibanggakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap kepada Allah, berdoa, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala hajat-hajat kita dikabulkan Allah. Dosa-dosa kita diampuni Allah. Amal ibadah kita diterima Allah. Dan musibah, ujian, bala dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma hdina bihudak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna man khalafa amraka wa 'asak. Wasbunallahu ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta ridha. Dunia akhirat lapian seberataan. Hadza minni wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.